ƀôn sang, ih si ngă, ih ƀuh. Yuan klin ngă kơ djuai ana drơi. Ñu mơak mơ̆ hĕ, ñu jăk mơ̆ hĕ. Si ih ƀuh, jih jang bruă anai. Msĕ snăn. Snăn kơ lŏm kơ jih jang ayŏng amai adơi. Drơi ƀuh điện thoại anai, lŏk điện thoại cái thông, điện thoại hô anai. Yơh, anai. Ƀiădah kơ tlôn anŭn, mâo mâo klei mơak ôh. Yơh, yơh. Anai hĭn ñu mơi. Msĕ si ñu mơi Ma Phiếp. Cơ sở Ma Phiếp Ai Bay, Ti Đhâm, Ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên. Ngày 19 tháng 12 năm 2024 anai. Ƀu djơ̆ kơ ñu laĭ kơ yua kơ nao kơ klei arăng djai brŭ. Ti ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Sĭt ngă. Ti anŏ hlơr ñu laĭ, điểm nóng tại ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Ƀiădah ñu mâo điểm nóng tôn giáo mơ̆. Msĕ si kơ 18, 9, 20 anai laĭ. Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Kể cả kơkuh pơpŭ klŏng tâo klŏng iâu tŏ mơ̆. Ƀiădah ñu laĭ ƀu djơ̆ ôh. Ñu kĕp tui kơ ñu laĭ. Ih nao arăng djai dih anŭn ih tuôm ayŏng adơi ƀơi dih. Laih anŭn anai, hệ phái Hội Thánh ñu ƀơi Đấng Christ Tây Nguyên anai, ñu laĭ khủng bố. Ih ƀuh ñu ƀuh. Snăn anai klei kơ ƀuh klei đaŏ, dua klei đaŏ, ñu ƀu čang ôh. Sa klei đaŏ ñu pia Đêga, đaŏ Đêga, dua klei đaŏ Đấng Christ. Đấng Christ Tây Nguyên. Kơ đaŏ ñu đaŏ anŭn brơi jih. Ƀiădah, ti mâo brơi jih. Anai hĭn msĕ si Hội Thánh ñu pia anŭn tình yêu anai, sat mơ̆. Ngă sat jih. Snăn kể cả phung đaŏ Phật msĕ si thŭn năm 2019 hă? Ñu čăm drŏk Gia Lai, čăm tŭm tŭl lĕ, čăm čah dŏ sang kơ ƀing dŏ. Čuh, čuh, čuh. Snăn anai klei đaŏ ti ala dap kngư Tây Nguyên anŭn ta mâo klei ngê ôh. Tơdah mâo klei ngê, mâo klei iâu, mâo klei krư̆ kơđăl. Mâo klei ngă sat. Mâo klei msĕ si Noel anai ñu pia tar ƀar. Ƀuôn sang drơi anŭn, msĕ si mâo klei ngê ôh, klei iâu yă. Ñu ngă kơtang, kơtang tăm anai lah. Kơtang msĕ si Tơ̆ng Gia Lai anai, đa đa ñu pô iâu, iâu pô krư̆, krư̆, sa mlam, dua mlam, ñu khui. Ñu ƀu djơ̆ arăng mơ̆. Ayŏng amai adơi. Tơlơi đaŏ drơi. Đăm laĭ ôh. Drơi, ñu jing ñu dŏ tơ̆ng mơnuih lu, ñu drơi dŏ sat, tơ̆ng drơi. Snăn mơi pơ anai, klei mơi blŭ anŭn, ƀu čang mơ̆ ôh. Ƀiădah, sa hrơi drơi, ƀu yơh, tui duah mơi lŏ. Tui duah sĭt klei tui duah. Mông anai ka truh ih ôh, ñu ngă ka truh ih ôh. Mông ñu ngă truh ih anai mông anŭn ih tui duah mơi yơh. Ih thâo ih anŭn. Ih thâo yơh. Snăn ih hĭn msĕ si ayŏng adơi drơi, ti ala čar Mi anai, lu pô. Djă akŏ, msĕ si Duen, mơ̆ ta Mut, mơ̆ ta pô anai pô adih, či čang bruă, či čang klei Đêga, či čang klei jăn. Snăn hlăm trôm hră klei phiăn ñu pia, klei kơbiă, kơdrêč 20, êlan 3. Diih amâo yang mkăn ôh tăp kâo. Sĭt ngă drơi lĕ mâo Yuăn. Ih čang laĭ tơ̆ng. Ih ngao kơ Pham Minh Nhul. Ih ngao kơ Đê drơi, ih ngao kơ ama drơi mâo mkăn ôh. Yuăn. Leh hră ñu pia mơnă klei phiăn kơdrêč tŭm, kơdrêč 5 lăng 7. Sĭt ñu čih, ih ngao kơ kâo ih mâo dưi kơkuh pơpŭ kơ yang rup mkăn ôh. Ƀiădah drơi gah mă kơnuk kơna cộng sản anai ngă pô rông ta, ngă pô khua ta, ngă pô kĕ kre ta, djơ̆ ôh. Phung ñu čih hlăm hlŭm hră Yôhan kơdrêč 10 êlan 10 ñu laĭ. Phung kơnĕ ñu čơrei tơlơi ta anai čang klĕ lĕ. Lĕ ƀing djai, lĕ ƀing rai. Kơnuk kơna ñu nao tơ Tây Nguyên drơi ƀing rai. Anai hĭn msĕ si kơ ƀuh dŭm 7.000 hecta sĭ lŏn. Yua dah anŭn tỉnh Đắk Lắk đã duyệt leh. Ñu phối hợp. Ti Đắk Đêga drơi lŏn pô, mâo lŏn či bruă ama ôh. Mâo mâo lŏn dơ̆ng pơk sang ôh. Tơdah anai mơi mâo tŭ ư ôh, mơi blŭ tơ anai, čang mơi blŭ anai anai. Čang ƀuôn sang brơi mâo klei thâo sang ƀiă, hluh ƀiă. Tơdah ih mâo thâo sang mâo hluh ôh. Kơ tơlơi tương lai ih chắc chắn, mâo mâo tương lai ôh. Jai anai ih mâo, ih laĭ mâo phŭn kơphê, phŭn tiu ih. Ih mâo pơk sang ih prŏng ih. Tui si ñu čih hlăm hlŭm hră Bruă Pô Pơtô kơdrêč 6 êlan 2. Sa čô anŭn mơnuih ai, sa čô anŭn Aê Diê brơi tơlơi mơdrŏng sah tơl mâo kơƀah sa mta tơlơi mơnơ̆ng ôh. Ƀiădah Aê Diê ƀu brơi ôh ñu yua brơi pô mkăn yua. Ih đăm kơnang ôh phŭn kơphê ih, ih đăm kơnang ôh phŭn tiu ih, kơnang ôh sang sei, xe hơi ih hŏ. Bloh tơlơi truh kơ ih, bloh jih jang ngăn dăp ih anŭn tĭng arăng bloh. Kăm hai bloh hŏ. Lĕ tơnăn lĕ tơpă hă. Mâo lu ôh. Yơh lĕ. Snăn drơi ƀuh jih jang dua ayŏng adơi sa adơi Ma Ju, dua adơi Ma Sơn. Yuăn laĭ ñu phân tích bình luận, kâo ƀuh hay dih. Kơ yua ñu ngă jih jang dŏ drơi mâo jing dŏ cộng sản ai yơh. Snăn ih hlăm anai lĕ jing ih kâo drơi ƀuh wăt tơdah kơphê 1 ký 1 triệu tŭ mơ̆ anai. Wăt tơdah lŏn ih 1 tỉ tŭ mơ̆ 1 sào. 10 tỉ tŭ mơ̆, ƀiădah lĕ ih mâo mâo tơlơi dih. Jih jang tơlơi dưi anŭn jing Yuăn ai. Yuăn mă jih. Kơnơ̆ng si ngă ih čang. Ih čang Yuăn mâo khan, ih mâo khan. Yuan hmâo pôlis, ih hmâo pôlis. Yuan hmâo bác sĩ, kỹ sư, ih hmâo bác sĩ, kỹ sư. Tơdah ih ƀu hmâo, ih iâu čar tač êngao, ñu pia hrăm kŏm jing yơh mơ̆. Snăn drei hmâo klei dưi. Tơdah drei dôk nao Yuan anai kơnơ̆ng drei răm rai, kơnơ̆ng drei djai jih. Ƀu hmâo mơnơ̆ng tŭ dưn ôh. Jing sa klei kơnơ̆ng, sa klŭng kơphê anăn 5 tỉ tŭ mơ̆. Yuan srăng hmâo mơneč mă jih 5 tỉ mơ̆. Lăn ih sa lĕ kơnơ̆ng anăn tơ̆ng tŏ ih hmâo. Klei dưi ih hmâo mơ̆ Yuan mă jih mơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn jing dŏ klei ih kâo jih jang drei dôk lač anai. Mơ̆ng hmưi diñu thâo săng. Brei diñu ƀuh, brei diñu weh đuaĭ klei Yuan ngă ih ƀuh yơh. Sĕ snăn, snăn drei čiăng. Snăn kâo hmâo sa boh kâo čiăng lač kơ ayŏng adei drei. Tui si ñu čih hlăm Habakuk, kơdrêč 1 êlan 4, ñu čih snei, luật pháp không được tôn trọng. Drei ƀuh, ƀu hmâo tôn trọng ôh. Anai, tham ô tham nhũng, kơ čơk ñu pia dlăng ai mang, ƀuôn sang drei anai, ñu pia anai, sĭt anai, ƀuôn sang drei jing ñu pia nền. Ñu mơ̆. Snăn ñu čih lĕ anai, luật pháp không được tôn trọng, công lý được, ñu lĕ chẳng được thi hành. Bọn hung ác lần lượt ñu lĕ anai, ñu pia anăn người công chính làm thiên lệch cán cân chân lý ñu lĕ. Sĭt ñu lĕ, klei ñu lĕ klei phiăn anăn ƀu hmâo ôh, drei đăm kơnang klei phiăn ôh. Ñu ƀu thi hành đúng ôh. Luật pháp ñu lĕ ƀuôn sang drei anai, dân bầu, nhà nước quản lý, ƀơi anai bầu ñu, bầu ñu pô lah. Snăn ƀuôn sang drei ƀu kơnang, ñu dlăng ƀuôn sang sĭt răk drei. Ñu dlăng ƀuôn sang. Snăn drei hmư̆ leh sĕ si dŏ klei drei mơsơr lač anăn. Jing chính phủ kơnuk kơna, jing sĕ si hdruôm hră klei Aê Diê lač anăn. Ñu bầu mă ñu pô, ñu ruah mă ñu pô, ñu ngă mă ñu pô, mă djŏ ƀuôn sang bầu ôh. Snăn jing klei dưi kơ ƀuôn sang kơ mơ̆ mâo ôh jing mơ̆ yơh. Snăn yơh, drei jing kơnap mñai, sĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drei bi hmăng anai, ih kâo. Kơnuk kơna Yuan klin srăng dlưh rai. Čang tuh yua mông ñu jih leh, yua mơ̆. Tơdah drei dôk hdĭp nao snei, sĭt nik drei srăng ñu pia, sĕ si Yuan lač anăn, biến mất yơh, mlŏm mơ̆, jing tuč yơh, ruĕ yơh. Yua ngă Yuan jing, drei jing ai mang mơ̆ yơh. Drei mơ̆ mâo năng tŭ dưn ôh jing. Snăn yơh, mơ̆ng hmưi jih jang klei anăn ih kâo. Yuan klin srăng tuh čah dlưh rai. Si ngă tuh čah dlưh rai. Drei ƀuh leh thŭn ñu jih leh. Năm 75, năm 2025 ƀiă anai anai. Jing jih thŭn anai. 50 thŭn. Msĕ si ih rơdlê ƀiă kơ klei dŏ Syria. Klei sụp đổ ñu anai. Dŏ anăn tổng thống Bashar, Assad anăn. Assad, Bashar Assad. Assad. Ñu là, ñu pia một độc tài, nhưng mà ñu pia tư bản, nhưng mà độc tài. Đúng không? Theo đó đĭ đôč. Klei Aê Diê blư̆ ñu, ñu đĭ nao čar Nga. Čar kơnuk kơna cộng sản atang bloh anăn. Mi ngă kơ ñu lah. Ñu vi phạm nhân quyền, anai arăng theo dõi ñu hă. Đặc biệt lah anai. Snăn ƀuôn sang. Kơnơ̆ng brei ih đăm lui ôh klei đăo. Kơnơ̆ng ih đăm kăp pha djuai anăm thên thê ôh. Drei srăng blah, drei kơnuk kơna. Drei mơ̆ blah pha pơtuang ôh, drei blah hlăm klei đăo. Tui si ñu čih hlăm Êphêsô, kơdrêč 6 êlan 12. Drei blah hăng kơnuk kơna kiă kriê lăn ala mơtĭt anai. Hlei pô kiă lăn ala. Phung Yuan anai kơnuk kơna cộng sản anai hlei pô. Snăn ñu blah klei blŭ. Sĕ snăn. Snăn tơ anai.